Alban. Hei, siwmai, Trev. Hei, just eisiau holi ni, siwt ferch yw'r blaen bird ma fi'n gweld hynno? Bet Tina, oh my lovely met. Pam di single ta? Hei, mynd ar rwyd, lad. Ti wedi bod yn ebys ages. Hei, dim y shagaloof, mate. A dyna pam ti sengl. Be, chos o holiday fling? Na, achos bod chdi deud beth fatha shagaloof. Anyway, mae Tina lovely met. Good sense of humour. Bach o hipster. Hipster? Be, fel tree hugger? Love and peace? Shit! Helo, a chroeso I Pennod arall o Justina Bwyty. Efo fi, Justina. Yr unig vlog bwyd Cymraeg sy'n digwydd yn y Bwyty. Heddiw ma, dwi'n y bistro bach. Dyna di'r enw, a dyna bedio hefyd. Felly, mae yna lot o bwysau ar y bwyd ac y gwasanaeth. Barod i'r dro? O, mae'r waitress bach di cyrraedd a mae straight i'r pwynt. Ond, be di'w henw hi? Di heb gyflwyno ei hun. Be di denw di? Carys. O, Carys di enw chi? Enw Cymraeg iawn. Siŵr, so ni'n sais. Sa'n galw ei hun yn Rachel. Di Rachel mond yn gweithio ar weekends. Haia, Carys, cael asiad o ddŵr, please. Tap yn iawn. A sparkling? Dim a tap y spotless. A sparkling water. O, dŵr ffizi, posh. Eiliad. Mae'r waitress bach yn cheeky. Ella bod rei bobl yn licio hynna, ond dwi yma am y banter. Dwi yma am blytter o fwyd a diod neis. Mae'r awyr... Sgen ddim dŵr ffizi, neu lemonade yn iawn. San Pellegrino. Lemonade. Fentimans. Lemonade. Schweppes. Lemonade. Sprite. Lemonade. 7-Up. Lemonade. O, homemade. O'na siop. Be? Own brand? Sgan am syniad, mae literally just yn dweud lemonade ar y botel. Oce. Un lemonade, fishy please. 2 giwb a slice. Bydd gwydr yn iawn. Actually, beth yw'r gwyn sa chdi'n argymell I fynd efo'r salmon? Dwi'n bo, house. O, wel, potel a house, felly, please. Mae'n dod mewn box. Ti eisiau'r box? Glasiad o house, felly, please. Oce, a 2 giwb o lemonade. Anghofio'r lemonade, jyst sydd â gwyn yn mawr. Oce, good choice. 2 funud. Anghofiwch am y specials. Does a neb isio clams clammy Carys. Mae hi bob tro yn syniad da gofyn i'r waitress am argymhelliad. Ond tro ma, rwy'n ei dewis fy hun am resyma amlwg. Mae'r menu yn eang. Dydy hyn ddim yn beth da. Os di'r chef yn cynnig neu tagine, boussaka neu puttanesca, o be di'r odds bod yn gallu neud un o heina'n dda? Felly, dwi am ddewis y canlynol. Cheesy bites I gychwyn, salmon salad fel Mewn a chocolate tort I bwdin. Wel dyma 3 dewis lleia cyfoglwyd. A pam bod na foto beic ma? Dwi'n dall. Helo, mae bon I fi? Oh, excuse me, fan o'r vlog. Tina Williams? Just Tina. Oce, just Tina. Fel bono. Ti'n byta cig? Ynddo? Thank fuck for that. Pa wedi dod trefn bod ti'n bach o hippie, a ni'n dechrau poeni. O, be di Tref yn fan hefyd? Ydy glei, lyfio cig, lyfio you too. O, love you too, Tref. Ti da bocs I fi? Dyda ni fi fyd ie. Settle. So, Tina, Just Tina. ie. Ti wedi bod lot o blind dates? O, be ti'n jo ddeud? O, dim byd, just fi ddim yn ddad o'r busnes dates yma. Paid â cymryd y tagine felly. Pa mwy ti'n ffilmo? O, dwi'n ffilmio bob dim i'r vlog. Oh, bangin! I do. O'n i'n meddwl bod y lle ma'n daif, ond mae hyn yn rhywbeth arall. Beth sy'n digwydd? Mabel, yw hwn yn rhan o roleplay? Haia, crwysau, bistro bach, Carys y Gwyn. O, mae hi'n cael introduction. Bet, geith I bwyd cyn I fyd. Typical. A fi yw Llynos. Noci fi di Llynos.
Ac am y tro ola, Aran dyn nhw i. Hai Alan, Carys y Bryn. Fi fydd eich gwynedd Sgrîn nawr. Oes o pwy yw Mabon? O, fi ma wan. A Justina dwi. Justina bwyty. A tha, Justina bwyty. Settle, dwi'n gwybod. Maen nhw'n galw fi'n mab o'n parc y coc, achos fferm rhieni fi. So, yw'r rhieni ti byw mewn restaurant? Wel, hwn di'r adolygiad byra erioed. Chaos llwyr, dim bwyd, dim gwasanaeth, dim clem. Ma na clams ma nhw'n special bod. Fuck you, Clems. Pawb yn ffilmio? Dwi'n yn gwybod. Efo hon yn rhyfedd o camgirl. Diolch yn wylio. Tan tro nesa, tra. O chdi, yn di proposio i hinos.